Saya tidak main sih. Kalau gue ngantuk sih, jujur gue main Bang, ngantuk. lu lebih suka hard atau soft? Emang tulisannya hard? Ya enggak. Ya hard aja gue baca. Enggak sih. Ya, biasa-biasa aja. Softy Softy lu bilang. Iya. Hidung 2K. Oh iya benar. Karena itu gue. Jangan lupa coli sebelum tidur. Biar nyenyak tidur ya. Kamu nggak tahu kalau masturbasi itu bikin nyenyak tidur loh. Gue simpen tuh dari tadi tuh, pengen ngomong gitu gue.